I evo ga pošaljem gledam da snimamo Roblox, kao što vidite, Clone Tycoon, evo sam uzeo pa hajde krenu. Igram na ovom profilu, igram na pravom, pa ko će ko da mi doda, nek doda. Šta je? Uzimam. Što ovdje piše, da ima što da piše. Kupim. Nemam para, ajmo i ubijajte, evo imam para. Kako će se ništa. Nema ovdje u listu. Idemo, evo stvar se. Uzmi mačevi i odoši, tak. Pista, mislim, treba. A, nema, ni zašto. Evo, pist 50. Uzimam. Mada sam treba potrošiti. Evo, upit sam pist, šta ovdje ima. Vols. Ne treba. Uzet ću. Aj, zava, mislim za ovo cijelo, Opet pest imam, super. Idem nešto kupit. Imam košta, evo, 4. 8, idem na njima poveća, maš, vidim dobro. Svaka čas, majster. Pulver. Pulver 500. Uzimam tako. Drobljaviti. Pist, tako. Da im dao samo govoriti na cloud. Ne mogu. Ali trebalo bi da se mogu i da ja mogu. Trebalo bi da mogu. Da nema. 3, 6. Idemo. Kad završimo ovo igrat ćemo i Clone Tycoon 2 i zašto je ovo nebitno, šta je ovo nebitno, ništa, šta je ovo nebitno. Šta je ovdje? Ovdje je ništa nebitno. Idem volno. A mi je što brzo da zarađujem par. Hajde, skok. Mining sam 300. Ovo je trebalo da radim radnicu, ne znam otkud mi šta. Tamo da gdje. Stone Craft.
ovako stone i dark magic i craft. Kako vidiš, šta je stane? Ovako ja uzim naglo stone, a wood i wood i magic craft. Sad treba sakriti. Kako sam naći? Nemam pojma. Nemam pojma. Ovdje. Ja mislim mjesto ovdje. Ja mislim ovdje sam ključne karte. Nisam ranije primijetio. Ajde 1200, ajde. Čekamo. Ovako. Mi se vidimo dok ja ne skupim malo ovih para. Evo sam da vidim. Tako ide wood i speed i craft i gdje mi je taj mač? Što taj mač? Kada vi kako moje stobe mač? Smo i kako? Će se vodu i ja sam čer. Ima šta, ali još, izvinite to bilo. Nikom ne, svaka gleda. Eto, skupio smo pare za ništa. I eto, to bilo to za epizodu. Da napominjem, ako me ko bude htio vrati, zovem se Gimra Bosnijan GJB da što vidite ovdje. Ja sam kupio, evo tako, što vidite ovdje. Evo kao što vidite ovdje, pa ajde tako mi budete htjeli vrati. I to bilo to za kontajcom i ovo epizod, to bilo to za epizodu, vidimo sljedeći. Ćao! Ćao!